puila no belai belai ke hambai UTF Tiprasa tidulnai rokno tambage hingga hingge जों tabuk Tamil Nadu Tripura tongzamani o jarawo जों lockdown ngoi samung rokma yang thangka ani mung hingge larkisu deborma bini mung hingge Sorna Tripura boha korom sorani angkhaiba dumosorani tabuk jungno subakha UTF Tripura motha Tripura sarok tambage hingga hingge borokno जों SMS khlaikya borok bai जों contact khlaikya obon pore borok logo logino jungno ticket booking khairikha obon bagai belai keno ha bai khuk ke kha koplong kai borna hambaya faro tam bagai hingge जों wana lai tonglai mani जों oro phaimani 1 mas baksa ba 2 mas samkhlai tongjam mase o jorabo borok jungno rangkari ni bisingtui जों wansuk lai tonglai mani cinti prasarno जों bokisi misasuk help na mano nei जों borokno suba mung sanharmani logi borok cin suba mungno suba mua sanmano borok logi no ujro khai borok जों bai contact khaikya जोंनो call khlaikya जोंनो text khaikya ingkai logi no जोंनो ticket bo booking khairikha जों tabuk Tirupurni जों Bangalore thanai ingke Bangalore ni जोंनो 4 tarikho ticket confirm khairikha जों oro tongo 8 jona ingke 8 jona jotono seat confirm khairikha borok ambagai UTF tesin Tiprasa tidulnai rokno belai khabai khukbai hambai abo haini wansuk maya tini hai jorabo asuke khatong thoka asukai bukha mona ko tongmani pohoro phamma heima tongkha bukha asuke sarangka ni kebno bo cycle peleya ani nokni borok tai tinjoto chini dol rok bahaino belai ka tongthoklajak UTF motharokno belai kena hamba ya faro ingke जों oroni 4 tarikho ongkharnai जों 8 jona bebakni reservation kai जोंनो silparo kai booking khairikha belai ke hambai mohaike जों wansuk mayang tongmani chini kokrokno asuke khana hanai haipono borok जों wasisi call khlaima bisingtui borok logi no chini kokno chini khan dukno borok khanawoi जोंनो subakha belai kena hambai mohai jorabo suba mungle bogoban si hinjago abon bagai borno जों bogoban hani wansugo getam hingke जों khokcha rangkri chinjafo kebno 1500 tongo kebno 1000 kaisa tongo mohaino ei abo haing tongman jorabo borok no subakha जोंनो baksa borok hinmana no lockdown siu tongoi tamni company samkhlai tong hinai जों abo sanamu sungo जों lockdown ungnai hini sungu saimano ingka o jorabo जों Tirupurni जों Ramraj company samkhlai tongjamani o jorabo borok sawo norokno जों kam pharinai जों government permission na jakhinai borok no kokna rukjak engke जों khailakya o lockdown purono 3-4 din khaiman porebo khe borok no direct no sairika norok nogama thangchinai norok ni bagai oro kam kurikya ingke norok ticket tan lagi norok nogo thanan bagai ingke borok no 3-4 din somoy rikha ingke somoy ron bisingo जों ticket manliya ingke ticket manliya hingke जों mungsapan khaitai kurikya borok tonglai sinai hinai जों room bara bo nalaikya जोंनो ongkhari rikha room ni borok ingke जों room bara nai tonglaikya ingke room bara nai tongman bisingo जों saimangka buile jotono thanglai beuba जोंनो borok suba jano hinai जों kaisa UTF mothabo SMS text khai saka ingke borok logi no chini kok khanawoi chini jungjalno nugui borok maya nangui khairogui जोंनो subakha abon bagai belai keno hambai maru ha kuplong hambari guri kulpaya tebo kaitor borno subathum tai जों hai borok gobang ma tabuk bo mohai tongkho borok no bo sawo norok bo jotono khabai ke borok no hambari di tambak hingke borok sin tiprano mothangnai hambai belai ke joto UTF motharokno tai Tiprasa rokno belai ke hambai